ada sebuah kerajaan di Pulau Jawa. Kerajaan ini dipimpin oleh raja yang bernama Prabu Tapa Agung. Prabu Tapa Agung mempunyai dua anak yang bernama Purbararang dan juga Purbasari. Sampai suatu ketika, Raja Prabu Tapa Agung sudah sakit dan akhirnya ia menunjuk salah satu putrinya yang bernama Purbasari untuk menggantikan posisinya. Aku sudah tua, saatnya aku turun tahta. Aku akan menunjukmu Purbasari sebagai penggantiku. Ada sulung, ayah anda yang memilihku. Gimana sih? Gak jelas banget. Ya, anda seharusnya Purbararang yang bisa mengurusmu. Tidak bisa, keputusanku sudah bulat. Karena kemarahan Purbararang yang sudah memuncak, Purbararang pun mempunyai niat jahat untuk adiknya, dan ia pun pergi ke tempat seorang penyihir untuk menyihir adiknya yang bernama Purbasari. Ada apa kau datang sini, Tuan Putri? Hai penyihir, bisakah kamu mengubah Purbasari menjadi jelek? Oh, tentu bisa, Tuan Putri. Tapi apa imbalan untukku? Aku akan memberimu emas yang sangat banyak. Yang penting Purbasari menjadi jelek. Penyihir pun membacakan mantranya supaya Purbasari bisa menjadi jelek. Oh, Josi, Purbasari. Oh, Josi, Purbasari. Campurkan ramuan ini dan oleskan ke tubuh Purbasari. Setelah Purbararang sampai di rumah, ia pun langsung mencampurkan ramuan tersebut. Purbasari, aku punya bedak nih. Mau pakai gak buat putih wajahmu? Boleh. Aku cobain dulu ya di tangan. Wangi sekali Purbararang. Keesokan harinya, setelah Purbasari mandi, ia tidak merasa lebih bersih dari sebelumnya. Justru badannya terasa gatal-gatal. Purbasari pun berpikir bahwa ini sebab bedak yang ia pakai kemarin. Kenapa tanganku tiba-tiba gatal? Mungkin karena bedak semalam kali ya? Lihat ya Anda, masa orang jelek kayak gini mengganti tatahmu? Betul putriku. Tolong cepat usir Purbasari dari istana ini. Baik Tante, akan segera saya laksanakan. Ayah jangan usir aku tidak tahu apa yang terjadi padaku. Lalu diusirlah sang Purbasari dari kerajaan itu. Sang pengawal pun membawa Purbasari ke dalam suatu hutan. Anakku Tuan Putri, ia tidak apa-apa pengawal. Sebagai tanda permintaan maafku, aku akan membuatkan gubuk kecil untukmu. Baik, terima kasih pengawal. Wah, terima kasih pengawal. Purbasari pun tinggal sendirian di hutan. Sampai suatu ketika, saat Purbasari sedang duduk di depan gubuknya, ia melihat seekor lutung yang muncul dari semak-semak. Siapa kamu? Tuan Putri, jangan takut. Nama saya Lutung Sarung. Saya hanya ingin berkenalan dengan Tuan Putri. Ya udah, aku ingin menjadi temanmu. Pada akhirnya, Lutung Kasarung dan Purbasari pun berteman. Lutung Kasarung sangat perhatian dengan Purbasari dengan membawakan bunga-bunga yang sangat indah. Pada suatu hari, Lutung Kasarung ke tempat yang sepi lalu ia bersemedi. Lutung, apa yang sedang kamu lakukan? Tuan Putri, mandilah di telaga ini. Hah? Apa manfaatnya bagiku? Dan akhirnya Purbasari pun menyemburkan dirinya ke dalam telaga itu. Sampai sesuatu pun terjadi. Kulit Purbasari menjadi lebih bersih dan juga lebih cantik. Wah, apa yang terjadi pada kulitku? Terima kasih Lutung, terima kasih. Iya, sama-sama Tuan Putri. Keesokan harinya, Purbasari dan juga Lutung Kasarung pergi kembali ke istana.
Putri Purbasari telah kembali. Kenapa Purbasari menjadi cantik? Ini semua berkat Lutung Kasarung. Baiklah, aku kalah, tapi sekarang ayo kita adu ketampanan tunangan. Baiklah, aku akan memanggil tunanganku. Tunggu sebentar. Aku adalah tunangan Purbarara, pria tertampan di kerajaan. Ini dia tunanganku. Jadi monyet itu tunanganmu? Iya. Memangnya kenapa dengan dia? Lalu Lutung Kasarung pun bersemedi. Tiba-tiba suatu keajaiban pun terjadi. Lutung Kasarung berubah menjadi seorang pangeran yang sangat tampan. Lutung, ternyata kamu seorang pangeran. Ya Putri, sebenarnya aku adalah seorang pangeran, tapi aku telah dikutuk oleh nenek sihir menjadi lutung. Hanya cinta sejatilah yang dapat menyembuhkannya. Baiklah, aku mengakui kesalahanku. Juga meminta maaf karena telah jahat kepadamu. Purbasari. Ya tidak apa-apa, Purbararang, aku sudah memaafkanmu. Akhirnya Purbasari pun hidup menjadi seorang ratu dengan didampingi oleh satu pria tampan, dan yaitu yang bernama Lutung Kasarung, dan mereka pun hidup bahagia selamanya.